Grazie a tutti Grazie a tutti Io parlo inglese e dialettale Ok, allora adesso andiamo avanti con lo spettacolo Facciamo un Watchtabelle terra d'euro Vai Va bene? Katsu e Kuch E tu scusa? Io la faccio in versione No, no Fai come ti pare Fai come ti pare E tu scusa in versione E tu scusa in versione E tu scusa in versione È solo mezzo giorno se ne va il bicchiere, se ne va il bicchiere, se ne va il bicchiere, buon Natale, auguri stamattina mi ci ha pietato di dare gli auguri a un amico ho dato gli auguri a un amico